Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Bapak Haji Saud, yang mana saya mempunyai anak murid aktif dan teman-temannya. Saya bukan sebulan dua bulan, sudah bertahun-tahun menjadi guru ngaji di daerah Lengkong ini. Assalamualaikum, Pak Haji. Oh, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kemari anak-anak, kemari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rame-rame ya. Iya, ya. Kita berkumpul semuanya di sini ya. Iya. Ya, bagaimana soal itu pengajian, apa itu sudah memuncak atau sudah mengajinya lebih tinggi lagi? Alhamdulillah. Iya. Yang mana dapat dipelajari dengan Pak Haji. Iya. Saya kira mengenai Quran juga sudah hatam. Oh iya, begitu Akti ya. Memang diminta sama Bapak supaya Akti menjadi orang yang pintar, menjadi orang yang manfaat bagi generasi muda yang akan datang ya, Benar, Akti. Pak Haji. Dan saya juga Iya. di sini merasa gembira karena dengan kawan-kawan saya sama Bang Aman. Iya. Sama Menyambang. Bang Danian. Ada siapa ini? Ada yang nyusulin. Hah? Menyambang kawin yuk. Ada siapa ini anak-anak? Ada yang nyusulin. Kali. Ada yang nyusulin. Wah, orang apa itu, Pak? Menyambang. Orang apa itu, Pak? Wah. Ayo ketawa-ketawa, malu Pak Haji ini. Menyambang kawin yuk. Ada orang apa ya? Orang gila apa tuh, Pak? Ya, mungkin juga. Ya, ini tempat orang gila kan tempat pengajian, Pak. Iya. Iya, takut Pak Haji, takut. biarkan aja, Pak Haji. Kalau memang kiranya Pak Haji mampu, apa salahnya kalau diobati orang itu? Oh, baiklah. Oh, Pak Haji akan mintakan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan, oh, namanya siapa ini, Bu? Ya orang gila. Tapi rupanya seperti ibu saya. Ya, mungkin ibunya siapa namanya? Kalau ibu saya Mayang Sari. Oh, nama ibunya Mayang Sari? Iya. Coba tanya dulu Pak Haji ya. Neng, siapa namanya, Neng? Wah, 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 wah. Takut juga diketawain ini. Iya, Pak. Eh? Benar, ibu saya. Yang Pak. benar melihatnya. Benar ibu saya, Pak. Siapa namanya, Bu? Pakaiannya sampai compang-camping. Bang Jampang. Waduh, bukan Bang Jampang, ini Pak Haji Saud. Ini yang disebut-sebut Bang Jampang aja. Iya ini. Kawin Mama Mayang. Waduh, atuh jangan, ini sama Pak Haji. Mayang, ini Mama Mayang. Benar ibunya nih. Benar ibu saya. Baiklah. Akan Bapak mintakan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tadinya baik, mudah-mudahan Allah menyuburkan supaya dia baik kembali sebagaimana biasa. Benar. Aduh, Akdi. Ibu, Anak ibu, Nak. Mengapa ibu sampai Duh, begini, Bu? kasihan. Masya Allah, Akdi. Ini pakaian sudah compang Ibu juga nggak sangka, Nak. Terima kasih sudah baik, anak-anak. Pak Haji, benar-benar saya punya orang tua, Pak. Oh, benar-benar. Saya benar. Kasihan benar ya, Akdi. Akdi, Ibu, mengapa sampai begini, Bu? Taulah, Nak, Akdi. Siapa yang memiliki jenazah? Ya, Akdi, ibu tidak disangka, Akdi. Barangkali ibu terlalu terlepas suara. Tidak disangka. Saksikan Akdi lebih baik bawa saja ibunya pulang ke rumah ya. Benar, dan saya juga akan tanya tanya terhadap ibu. Ya boleh. Apa sebabnya ibu sampai jadi begini, Bu, semulanya? Ah, tapi begini, Nak. Ibu juga tidak menyangka jadi ibu sampai begini. Iya. Kedatangan Bang Jampang ke rumah kita, dia orang membujuk pada ibu. Nggak tahu-tahu ibu punya perkataan yang terlalu tidak baik, Nak. Terlepas jadinya perkataan ibu. Iya, ibu juga meminta maaf kepada Bang Jampang. Perbuatan ibu jadi begini, Nak. Maka dari itu, Bu, kita seorang perempuan, awas padalah yang terutama kita jaga mulut kita, Bu. Bila mana perkataan kita terlalu terlepas, namanya juga laki-laki, Bu, pasti dia sakit hati, Bu. Kalau sudah nyatanya begini, ibu sampai pakaiannya habis compang-camping begini, Bu. Mau tidak mau Akdilah sebagai anaknya yang harus membalasnya, Bu. Iya, Akdi. Bagaimana, Pak Haji? Ini anak saya bawa kembali. Oh sekarang begini aja, lebih baik bawa aja pulang karena sudah hatam adanya di pesantren ini. Ah, terima kasih, Iya, Pak Haji. iya. Kembali. Pak Haji. Iya, iya. Mau kembali, Pak. Ya baiklah, terima kasih ya. Selamat tinggal. jalan ya. Assalamualaikum, Pak Ya, Haji. waalaikumsalam. Iya dong, Bang Jampang. Dulu kereta lah, mengapa sekarang ini? Apa iya, Benny? Ya dong. Benny ada samen ditarik-tarik kuda. Mana tangan kalau ditarik kuda? Dulu kereta, sekarang mengapa Benny? Benny ada saat memang ditarik kuda saya. Apa kuat tuh? Iya dong. Kuda menarik Benny. Dulu cinta salah, mengapa sekarang benci? Manis sayang. Sekarang banyak kejutan. Dulu cinta, sekarang mengapa benci Udah sayang? tua, semuanya pejabat udah tua. Kalau benci manis, apa sebabnya? Sebabnya udah apa pejabat? Teh manis sayang sampai jatuh di tanah. Ada yang manis. Tinggal dua juga sini anda ketan. Buset nih anak, atuh ya emang abang gua mah. Nih tanya nih, Pak Jabar. Pak Apa? Jabar. Lagu apa tuh yang enak sekali? Iya, apa aja dah pukulnya. Tadi kata Bang Jana, lagu apa sih Bang Jana? Balo bola. Oh, balo bola. Iya, balo bola, balo balok kali. Bilang aja balo-balo, jangan pakai ada bolanya. Ya, kita nyanyi bersama sini ya. Padi ruru, si padi maya. Padi ruru, padi maya. Padi terasang teladanya. Pesawi kemarin, pesawi. Jabar, sini dong. Sinian. Apa? Ini tadi kan balo-balo. Iya. Ini nih katanya ngedengar tuh tadi saya di jalanan. Ah, jual apa? Ah, jual itu. Apa? Kembang, jual kembang kali lu ya. Mau jual Kembang. kembang? Iya. Oh, masih jual dah, dagang biar laku. Bunga mawar. Iya, kembang bunga mawar. Iya. Pantasnya tuh enak pasti dengerinnya ya. Iya, iya. Hanya kita bersamanya. Ah, mari. Bang Sawi, sini Bang Sawi. Ini kita lagu bunga mawar, kalau salah jangan diomelin ya. Masih belajar nih suaranya. Ada juga kejutannya Iya nih. dong. Bunga mawar dari kayangan, nona. Bunga raja di tanah-tanah, aduh sayang. Belayar kinang di jalanan, penyabar. Penyabar. Hei. Kalau belajar kenal nggak halangan. Iya dong. Boleh aja kalau masih sama pejabat. Iya. Tapi awas ada yang punya. Aduh manis. Idang, Giliran siapa nih? ini giliran Pak Jabar. Oh. Si Berem, si Berem. Ini Bapak Sawi, Bapak Sawi, Bapak Sawi. Mas Sawi, Mas Sawi. Giliran Mas Sawi. Sawi. Ayo. Weh, weh. Lu kerjain lu. Nah, Ini jangan tidur aja. Kagak sih gua mah nggak tidur. Gasik tua kalau tidur aja. Kagak. Emang apa? Nih lagu bunga mawar nih. Bunga mawar. Ah, Sah dulu tarik dah. udah pas tadi. Udah. Udah narik, udah. Lah udah. Bener dah. Wah, astaga, berapa kali narik ya? Iya. Dengerin nih ya suara saya nih ya. Iya. Kalau bagus dengerin, kalau jelek jangan dengerin ya. Ya sama-sama. Saya juga masih belajar. Hah? Masih belajar saya juga. Apanya? Kemarin. Masih belajar? Iya. Dengerin suara saya nih ya. Hah? Jalan-jalan. Apa begitu itu? Tuh, gua mah banyak memegang gua mah tuh. Ah, gua malah kepikiran, pikiran gua mau ngelamun. Apa guna berkain batik? Saya kalau tidak dengan bajunya saya. Apa guna beristri cantik? Namanya menghina. Nah, nih, ah nih dengerin nih. Apa Gimana? guna beristri cantik ya? Jangan suka main sama yang cantik. Iya dong. Kan Bang Jabar suaranya ngegebus begitu. Kalau tidak jujur hatinya. Lagi dulu tikar bapuca. Pejabat. Kenapa sekarang tikar bakuah? Ayo pejabat. Lagi dulu kita dipujuk-pujuk. Aduh sayang. Ram, Apaan tuh? Ram. Hah? Aduh sakit bener hati rasanya sama Bang Jabar nih. Apa yang sakit? Dia mahina soalnya. Nih dengerin anak kampung kelor nih. Masa lagi dulu sah dibujuk-bujuk coba. Ya. Kenapa sekarang dibuang-buang? Aduh sayang. Nih, dengerin Kisawi nih. Masa iya dong. Semua juga pada bungker semua juga. Waduh. Coba deh. Tolol doang semua juga. Ini jangan ngomong aja lagi. Laju laju parau laju. Laju ada di Surabaya. Sayang. Coba kain dengan baju. Jangan ngomong aja. Nih, Apaan? kata gua, lupa kainku dengan baju ala nona. Ya. Jangan lupa kepada saya.